Pathian ih lamhruainak ruangah Thuthang ṭha tleu online rawngbawlnak ah tel thei dingin caan ṭha Pathian i tuahsak ih ka phu lo Pathian thluasuah ka donmi parah ka lungawi zet ih tawlreltu pawl parah siseh, cun a ngaitu zate parah Pathian in thluasuah malsawmnak lo pe vivo hram seh. Kan ram boruak kan zoh si len buainak nasat takin in nuai rero ih, cun Baibal ca in kan zoh khal a si len kan Bawipa Jesuh Khrih ṭong thu in simtami ahcun ka ratnak ding caan a nai si ahcun buainak nasa tak a thleng ding a timi pawl tla kan hmu ih, cumi buainak men kha a tawk lo ih, a poimawh zetmi cu cuih buainak ruangah hin kan zumnak kan pialsan ding ih, zumnak in dung kan tolh pang ding ih, Pathian rinsan loin leitlun kan rinsan ding ih, Pathian lam pan loin leitlun lam kan pan sawn pang ti hi tulai ah ka thinlung sungte ka phan zetmi, keimah nunnak ah siseh, zumtu unau pawl nunnak ah siseh, ṭul le poimawh zet ih ka ruahmi a si ih, curuangah tui caan ah hi zumtu Pathian hnen si kan tlan hlohnak ding lamzin ṭihnung zetmi pawl kha ralrin peknak phun in tuihsun ah run sim ka duh ih, kan ṭhumawknak ding Baibal bung cang ahcun Luk bung 15, cang 11nak ihsin cang 13nak kha si. Kan theih zetmi ih fapa tlanhlo timi thuanthu ihsi in, fapa tlanhlo timi Jesuh ih tahṭhimnak thu a simmi ihsi in, ih Pathian hnen ihsin kan pialnak ding lamzin Satan ih hmanrua pawl, a si lo kan tisa cak hiarnak pawl kha kan zoh ih ralrin kan thiam theinak dingah himi hmangin thazaang kan lak tlang dingah ka run sawm duhmi si. Baibal Thianghlim Chin King James ihsi in run siarnak ka rak nei ta ding. Cun anih in mi pakhat in fapa pahnih a nei. Cule an lakih nauta deuh in a pa ih hnenah, "Ka pa, ka ro co ding mi rothil i pe aw," a ti. Cutikah anih in a thilri pawl cu an hnenah a zem hai. Cun ni tampi a rei hlanah a fapa nauta deuh cun a covo hmuahhmuah cu a khawm ih ramhlapi ah a feh. Cutawkah a thilri cu nung duhdah in a sokphak thluh. Pathian thu kan siarmi Pathian kan zate hrangah thluasuahnak in pek hram seh. Kan sim zo vekin hi fapa tlanhlo in ziang ruangah so a tlanhlo timi, a tlanhlonak ding ih amai nun ih thil ummi pawl kha tunah hin kan rak zoh tlang ding ih, hitawk hmunah amah a pa ih ṭongkam Jesuh ih rak simmi, a pa ih ṭongkam dinhmun ih Jesuh ih run ṭongmi khalah, "Ka fapa cu a hlo zo ih," a ti ruangah fapa tlanhlo timi ṭongkam in run hman ka tum ding. Ih himi bung cang hi ziang ruangah so hi Luk bung 15nak sungah fapa tlanhlo tahṭhimnak, tuu hlo tahṭhimnak, tangka hlo tahṭhimnak a sim timi a hrampi kan rak zoh a si len, bung 15 cang 1nak ihsi in kan vun zoh a si len a fiang zet. Ih cumi a fiang zetmi cu ziang ha si ti len, kan Bawipa Jesuh Khrih in Thuthang ṭha a sim lai ah an hnenah hlawhhlang pawl, siahkhongtu pawl, mi ṭhalo pawl tampi kha an ra ih Jesuh in a rak cohlang hai. Asinain Farisai pawl le Baibal cathiam pawl, a si lo daanthiam pawl cun cuih Jesuh cu an mawhthluk ih cumi an mawhthluk ruangah hi tahṭhimnak hi Jesuh in a run simmi si. Tuu hlo tahṭhimnak le paisa hlo tahṭhimnak in a sim uar zetmi cu a hlomi kha hmuh sal a si tikah ziangtluk lungawinak so um timi kha nasa takin a tarlang. Cun hi fapa tlanhlo thu ahcun khai a hlomi hmuh ih lungawinak men lawng si loin zo ha hlotu hi timi kha fiangtein a run tarlang. Khai Farisai le daanthiam pawl maw a hlo sawn ih maw a si lo len, khai siahkhongtu pawl le miṭhalo pawl ha hlo sawn timi kha simfiangnak ding hrangah hi fapa tlanhlo thu hi Jesuh in tahṭhimnak thu a rak simmi si. Hi kan theih thluh cia zo vekin hi fapa tlanhlo timi hi a pa ih inn ah a pa ih neih le siah, a pa ih thilri pawl kha hman cawk loin a nei ih, a pa ih inn ah hnangam zetin a um ih, amah ih ṭuan ṭul loin a pa ih ṭuan ciami ringin nuam tak le hahdam tak ih um ding a si. Asinain ziang ruangah so a pa ih hnen ihsi tlan a duhnak san timi kha tui kan siarmi Baibal cang pathum sung ihsi in ih thuhlawm pali ka run la ding ih, cumi ihsi in kan rak zoh tlang ding. Ih kan sim zo vekin hi a background ngaingai ahcun kan hmuhmi cu khai Jesuh in misual pawl a hnen ih ratu a rak cohlan ih an lung a awizia. Cu lawng si loin khai a nahsiktu a si lo len rak mawhthluktu Farisai pawl le Daanthiam pawl kha Jesuh in nanmah sawn ihsi hi Pathian hnen ihsi a hlotu ngaingai timi simfiang a tumtahmi a si. Ih curuangah hitawk ih fapa tlanhlo thu thawn kan vun zoh a si len hleice takin ziang ruangah so hi Farisai pawl le Sadducees pawl in le cun Daanthiam pawl in Jesuh pan loin an umnak san timi khal hitawk hmunah ziangmawzat a lang. Ih cumi lak ihsi in hi fapa nauta deuh hin ziang ruangah so a pa ih hnen ihsi a tlannak san timi an nunnak ih thil langmi pawl kha kan vun zoh ding ih a fate 12nak ah khan kan hmuhmi cu ziang hla si le hitin ka run siar ding. A fate 12nak sungah khan, cule an lakih nauta deuh in a pa ih hnenah, "Ka pa, ka co dingmi rothil i pe aw," a ti. "Ka pa, ka co dingmi rothil i pe aw," a ti. Hitawk ihsin kan zir theimi cu ziang hla a si ti len, hi fapa nauta deuh pa in a pa hnakin a rothil hi a duh sawn a si timi a lang thei. Curuangah unau tuihsun ni ah nang le kei khal hi Pathian in kan phu lo, kan tling loin rundamnak Fapa Jesuh Khrih ah in tuah ih, cuih Fapa Jesuh Khrih in tuahsakmi rundamnak cu zumnak in kan co ih, zumnak ih a cotu, a neitu pawl cun Pathian ih fa si theinak khuan in pek a si. Kan Pathian a hmin sunglawi sin ko seh. Cuih Pathian ih fa sinak a co zotu pawl in Pathian ih sungkua kan si ih, Pathian hnen ih nuam tak ih Pathian ih lennak cen ih, Pathian ih ṭhatnak cen ih um tlangleng ding hi kan Pathian ih in duhsakmi a si ko nain, minung tampi cun amah Pathian duh sawn loin a thluasuah a si lo len, a rothil a si lo len, leitlun ih kan comi Pathian ih ṭhatnak kha nomcenpitnak ah hman kan duh ṭheu ih, in petu, thluasuah in petu amah Pathian hnakin in pekmi thluasuah buaipittu minung tampi kan um ṭheu si. Cumi cu hitawk ih fapa nauta deuh ih nunnak ah hin a lang zetmi cu a pa ih inn ih um huah hi men loin a pa ih inn ih hnangamnak, daihnak le a pa ih neih le siah cen men loin amah in cuih a pa ih neih le siah kha hmang tahratin hmun dang ih nom va cen a duhnak hi, hi fapa tlanhlo pa ih nunnak ah ṭihnung zetmi tlaksiatnak lamzin hruaitu pakhat a si ti kha kan thei thei. Curuangah hi Jesuh Khrih khal in a rak sim dahmi cu ziang hla si ti len, himi Luk sung thotho ah bung 9 cang 62nak ah, zokhal ka dung i thlun dingin amah ih leilehnak hal a kai phah a si ahcun ka dungthluntu si dingah a tlak lo a si, tiah a ti. Pathian ih innsang kan si ih Pathian thawi kan tlangleng ding a si ahcun kanmah ih hna, kanmah ih duhnak, kanmah ih lamzin kha kan tlansan ih amai lamzin ah kan thlun ih amah lawng kan pawk ringring ding kha hi kan Pathian ih a duh bikmi si. Curuangah unau tuihsun ni ah Pathian fale kan si, Pathian fale pawl cun cuih Pathian ih lamzin lawng thlun ding kan si. A lamzin kan thlunnak ah hin nangmah ih tuah cop lamzin, a si lo le midang ih lo tuahsakmi cop lamzin kha thlun loin amah kan Pathian ih fa dinhmun ih in retnak ah khan amai hnenah rinum zet kan um a ṭul a si ti khal kha ka run rel tel duh. Cu lawng hman si loin kan Bawipa Jesuh Khrih kha a thlun dingin mi pakhat pa in a timlam i, "Sayapa, na dung ka lo thlun ve ding," a ti. Asinain ka va feh ta ding i, cuihsin ka va feh ta ding i, ka va feh ta ding i, cumi ka va feh i ka sungkhat pawl kha cibai ka va buk ta ding a si, tiah a ti. I cumi pa khal hnenah khan kan Bawipa Jesuh Khrih khal in a timi cu a dungthlun dingah khai leitlun thil maw, a si le mai duhnak tanta lo i thluntu pawl kha a dungthluntu ding i an tlak lo a si timi kha hitawk hmunah kan rak hmu thei thotho. Cu lawng hman si loin kan run zoh pet a sin a fate 13nak kan vung kai ding i, a fate 13nak ah kan hmuhmi cu, cun ni tampi a rei hlanah a fapa nauta deuh cu a covo hmuahhmuah cu a khawm i ram hlapi ah a feh a si, a ti. Ram hlapi ah a feh a si, a ti. Ziang ruangah so hi fapa nauta deuh in ram hlapi ah feh? A tumtahmi cu tampi um thei, asinain a lang zetmi thil pakhat cu ziang hnga a si ti len a pa ih thuneihnak hnuai ah a um duh lo ti a fiang. A pa ih thuneihnak hnuai um hnakin amah te thunei i amah ih thuneihnak hnuai amah te um kha a hril sawn a si. Unau, tuihsun ni ah minung tampi in kan Pathian ih thuneihnak sung ih um hnakin kanmah te thuneihnak ih um hi, kanmah thuthu ih um hi nuam kan rak ti sawn pang ṭheu si. Ralrin ṭul nasa, kan Bawipa Jesuh Khrih in van ih a kai zik zawng te ah khan Matthai bung 28nak cang 18nak ah khan in cah tami kan hmu. Fiang zetin in sim tami kan hmu. Ziang a ti ti len, lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah cu kan hnenah pekin a um zo a si. Lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah cu kan hnenah pekin a um zo a si, a ti. Thuneihnak famkim a nei thluhtu cu amah kan Bawipa Jesuh Khrih lawng hi si. A hmin sunglawi sin ko seh. Cu lawng hman cu, cumi ruangah cun unau, tuihsun ni ah na par ih thuneitu ding um sun cu amah kan Bawipa Jesuh Khrih lawng a si. A thuneihnak kha na thlun lo i, a thuneihnak hnuai ah na um duh lo i, nangmah ih thuneihnak in nangmah te na uk aw a si ahcun Jesuh ih thawn rem awk a theih lo si. Jesuh in len lo uk i amah ih thuneihnak hnuai ih lo ret a duh. Nang in len Jesuh ih thuneihnak kha na el i nangmah ih thuneihnak in nuam tak ih um maw, a so len mah duhduh ih um maw kha na tum ringring. Cuti a si ahcun nangmah ah khan thuneitu pahnih do awknak ruang si in nang cu rethei takin na um tengteng ding si. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih in thuneihnak hmuahhmuah cu kan hnenah pek a si zo a ti ruangah nang khal in cui Jesuh ih thuneihnak kha ṭawmpi in mei awla cui Jesuh ih lalnak ah khan nang a thu kha awi in a thuneihnak hnuai ah tlangleng phot awla na hrangah a ṭha bikmi a si. Cumi duh loin nangmah ih thuneihnak na duh a si ahcun Pathian hnen ihsi ih pialnak ding lamzin na hrangah ṭihnungza a si ti kha kan theih dingah ka duh zet. Hitawk ih fapa nauta deuh pa khal in a pa ih thuneihnak ih um hnakin amah te ram hlapi ih va feh ih amah te um kha nuam a ti ih ṭha a ti sawnmi si. Cumi cu a hrangah ziangvek hmun thlentu a si ti len harsatnak pittawk vok rawl petu dinhmun ih thlentu a si ti kha kan zir dingah ka duh zet. Curuangah hitawk ih fapa nauta deuh in a pa ih thuneihnak kha cohlang duh loin amah te thuneihnak a duhnak hi a pa inn ihsi tlanhlonak lamzin a si. Nang le kei khal Pathian ih thuneihnak hnuai ah um duh loin nangmah te thuneihnak hnuai in, nangmah te thuneihnak in na um duh a si len Pathian thawn nan hla aw in Pathian ihsin na hlovai tengteng a si ti khal kha run tarlang bet ka duh fawn. Cun a pathumnak ah a fate 12nak ta kha kan vun zoh kir sal ding ih, cule an lakih nauta deuh in a pa ih hnenah, "Ka pa, ka co dingmi rothil i pe aw," a ti. Cutikah anih in a thilri pawl cu a hnenah a zem, a ti. Ziangah so hitawkah fapa nauta deuh in a pa ih hnenah ro thil a dil? A taktak ahcun a tlangpi thu in ro thil timi cu nu le pa an thih hnu ah an thih hnu ih run co dingmi ro thil a si. Asinan hitawk ih fapa nauta deuh cun a nu le a pa an thih hlanah a pa ih dam ṭhat lai ah ziang a tuah tlen a ro thil kha a va dil a si. Cucu ziangtin kan rel thei ti len a caan a kim hlanah a ro thil kha a la cia tinak si. A pa ih lungkim in, a pa ih lungkimnak um loin amah ih lungkimnak sawn in khai ro thil kha ngah a duh tinak si. Cumi cu a tlunlam ih kan sim zo vekin ziang ruangah ti len a pa ih hnen ih um hnakin amahte zalen tak ih va um kha a hrangah ṭha in a ruat aw. A pa ih thuneihnak hnuai ah um duh lo. Cuihsin leitlun ah hin a pa ih inn ih a pa ih lennak a cen rero hnak ih nuam hi hmun dangah a um ding si mang tiah a rak ruat. Curuangah a pa ih ro thil kha a tikcu kim hlanah la tahratin a tlannak san a si. Curuangah hitawkah kan hmuhmi cu ziang ha si len leitlun ih nomcennak ding, leitlun hi zumtu pawl in kan nomcennak dingah Pathian in in tuahsakmi a si lo. Leitlun cu zumtu pawl in Pathian hna rethei le zonzai zet cingin teimak tei a hna kan ṭuannak ding hmun sawn a si ti hi tuihsun ah kan zate kan ruah tlang ding khal ka duh zet. Leitlun ah kumkhua um ding vekin kan nomcennak ding hmun a si lo. Leitlun cu a siatral leh ding. Leitlun cu nikhat hnu nikhat a buai in a siatral vivo ding. Asinain a siatral thei lo ding, a siatral thei lomi van ah Pathian in kan kumkhua hrang hmun in remsak zo a si. Cutawk hmun sawn cu Pathian in kan hrang in remmi hmun in thlenpi tummi sawn cu si. A hmin sunglawi sin ko seh. Cui in thlenpi tumnak hmun ah thleng hlanah cui in thlenpi tumnak hmun ih nomnak kha ruat loin hitawk hmun ah hin nom kan tum a si len, leitlun ah hi kan nomnak hmun ah kan ruat a si len, kan hrangah ṭihnung zetmi si. Minung tampi zumtu pawl hi an tluksiatnak, kan tluksiatnak cu leitlun hi kan nomnak ding hmun ah kan ruat ih, leitlun hi thluasuah famkim kan donnak ding hmun ah kan ruat ih, leitlun ih len le ropit kan tum ṭheu ih, himi hi ṭihnung zetmi si. Leitlun hi kan lennak ding hmun le kan ropitnak ding hmun a si lo. Pathian in kannih cu kan lennak le kan famkimnak le kan ropitnak ding hmun cu amai hnen van sawn ah in tuahsak a si. Cuah leitlun cu kan lennak le kan ropitnak si loin Pathian hna a ṭul a si ahcun rethei le zonzai zet khal ih kan ṭuannak ding hmun sawn a si ti hi tuihsun ni ah zumtu unau pawl thei uh si. Cuti a si ahcun kan roconak ding hmun kan thlen hlan ah hin leitlun ah hin vanram vekin nom kan tum lo kei uh. Vanram nom ih nom tumnak ding hmun a si lo. Harsa le rethei zonzai kan hnaṭuannak ding hmun sawn a si ti kha kan zir tlang dingah ka duh zet. Hitawkah fapa tlanhlo khal cun ziang a rak tuah ti len a pa ih pek dingmi ro kha a tikcu hlante ah a rak hmang sual a si. Leitlun ih thluasuah Pathian ih in pekmi pawl khal hi a tikcu vanram ih kan ropitnak ding hrang ih in pekmi hi leitlun ah kan rak hmang sual pang ding ti khal hi tuihsun ah phan um zet ruangah ralrin peknak in run sim ka duh fawn a si. Netabik ah a fate 13nak kha kan vun zoh sal ding. A fate 13nak ah cun ni tampi a rei hlanah a fapa nauta deuh cun a covo hmuahhmuah cu a khawm ih ramhlapi ah a feh. Cutawkah thilri cu nung duhdah in a sokphak thluh. Cutawkah a thilri cu nung duhdah zetin a sokphak thluh, a ti. Fapa nauta deuh in a pa ih hnen ihsi a rocomi kha, ziangtinha ka pa ih hrangah, ziangtinha keimah ih hrangah, hmailam hrangah ka hman ding timi lam hnakin a neihmi kha malte sung hrang ih nomcennak ah a hmang sawn a si. Malte sung hrang ih nomcennak dingah a pa ih ro kha a hmang a si. Unau, cuvekin tuihsun ni ah kannih khal Pathian in thluasuah malsawm phunkim in pekmi pawl hi ziangso Pathian in thluasuah in pekmi a tumtahmi? Leitlun ih kan numcennak dingah a si lo, leitlun ih kan ropitnak dingah a si lo, van lam ih ro tampi kan khawl theinak ding le amah Pathian ih sunlawinak ding hrangih kan hman dingmi Pathian in pekmi thluasuah pawl an si. Cuih Pathian thluasuah pawl cu amah ih sunlawinak dingah hmang loin, leitlun ih kan numcennak dingah le leitlun ih kan ropitnak dingah kan hmang pang a si ahcun, hi fapa tlanhlo vek hin pa ih ro kha dik lo takih hmangtu ah a can vekin kannih pawl khal Pathian thluasuah hi dik lo zet ih hmangtu ah kan cang pang thei a si. Curuangah unau, tuihsun ni ah ṭha tein ruat uh si. Hi fapa, milian pa ih fapa hi vok rawl petu dinhmun ih a niam bik dinhmun ih a thlennak san hi ziang ruangah a si? A pa ih hnen ihsi a tlanhlonak ruangah a si. Ziang ruangah so tlanhlo a duh ti len, a pa hnakin a pa ih thilri a rocomi kha a duh sawn. Pathian thluasuah hnakin a Pathian sawn ih unau kan duh sawn kei uh. Thluasuah hrampi Pathian duh loin a thluasuah lawng kan buaipit pang a si ahcun kan hrangah hi fapa tlanhlo vekin kan lamzin ṭihnung a si. Culawng hman si loin a pa ih thuneihnak hnuai ih um hnakin amah ih thuneihnak ih duhduh ih um tlanlen hi a duh sawn a si. Unau, tuihsun ni ah nang le kei khal Pathian ih thuneihnak hnuai ah hahdam takih kan um theinak cu hi Pathian thuneihnak hnuai lawngah hin a si. Nangmah ih thuneihnak hnuai na um a si ahcun na buai curco mei ding. Nangmah ih khuakhannak hnuai ahcun nikhat hman na nuam taktak lo ding. Thlaziat hman na nuam taktak lo ding. Curuangah na hlawhtling taktak lo ding. Nangmah ih khuakhan le remruahnak hnuai hnakin Pathian ih thuneihnak hnuai ah hin um hnget uh si. Culawng si loin a caan a kim hlanah a pa ih ro kha a la. Cuvekin kannih khal kan famkimnak vancung ram kan thlen hlanah hin leitlun ah hin nomcen tum hlah uh si. Pathian ih thluasuah malsawm khal hi leitlun ih nomcennak ah hmang loin Pathian hna rethei zonzai zet kan ṭuannak hrangih hmanrua vanlam ih kan ro khawl khawmnak ding hrangih Pathian thluasuah a si ti siar uh si. Culawng si loin Pathian ih thluasuah nomcennak ah kan hman pang lo ding hi ralrin a ṭul nasa. Hi fapa tlanhlo khal in a pa ih ro kha nomcennak men ah a rak hmang pang a si kha. Cumi pawl hmuahhmuah ih fapa tlanhlo ih a hlohnak lamzin a si. Kan Khristian nunnak khalah cutivekin Pathian ih thluasuah in pekmi hi amah Pathian hnakin duh sawn loin amah thluasuah in petu Pathian kan duh sawn kei uh. Cun a thuneihnak hnuai ah a thluasuah khal hi kan hmang kei uh. A thuneihnak hnuai ah kan tlangleng ih cuihsin Pathian ih in pekmi a tikcu te ih thluasuah kan donmi hi siar thiam uh si. Cumi cu leitlun ih nomcennak ah hmang loin vanlam ih ro tampi kan khawlnak dingah kan hmang kei uh. Cutin kan nung lo si len tuilai kan ram boruak sia zet lakah hin Pathian thawi hlat awk ih, Pathian thawi ṭhen awk ih, leitlun ih pil hlohral hi a olte a si. Curuangah tuihsun ni ah kan zaten hi fapa tlanhlo ih nunnak hmangin kan tlanhlonak ding lamzin ṭihnung pawl hi thei tahratin Pathian lakah ralring tein kan nung tlang kei uh ti hi kan sawm awk duhmi si. Pathian in kan zaten thluasuahnak in peksak hram seh.